jala pina to sa sema tsaka bane ba hloma ka o sa tsa ba ba kutile magadi ba pota mo kutu o potwang ke ba kutu ba pota mo kutu o potwang ke bona hell ausi dinthetsa o ga go me mona gona tsentšha ka o se ga ke tsa gane ha ke mangina mo gina di taba ke mo ka kalope wa ka ke kakisa mokoko ha ho moya se ka ya ntsa ba le mamela ha ke ba ke ka re hanku ba hantle ke totwa ntsela banna ba winya tswa ke tlhatlhamisa le leme ke ka mekwalaba ke me ka ditja pina ke matjaga ba ke netseng kane dinang ke le nyokonyane ke dikaputu ke motswantswa winya tswa ke mokgwale thwang ke kukumisa mala ke kwa mariki ha o phafolo njang ke tswa ke ditseba di mona heng ke ka le tlhokwa ha ke la tswe ba neng ba re ba ntheista ba ntšheletse fatshe ba sala ba tlenne ba nyokola ba nthofa ba nthobela matshwenyegong ke le jwa tsa mapotlosa la khayana lona le ja bolang ka mahu a lefatshe go bolala ka kgwale kwetshosa tsa disalwang ke kanonyana o sentse ja bopotse nonneng makirikirинonyana e sa seleng e bala kile ga o ka kwa ba diatla o tla tshotaya mangwale a tswa dikwapa go kgongwe matlasa bonamelo ba maoto a bagoi ke mokunyane magonyulle wa go nyulla difuba tsa batho makunutu a bona a sale poaneng ke tlosa lesira le e segileng dinaka tsa gatitimbe le segala se ipanala gore di tshogile di ntšhwatswa motho ke ntho e thata ga a tshepagale o a gagagwa ba le a fetoele megopolo ke bagoi ba ditshepiswa bafutsana ba diphethagatso ke ka lenyonya ke nyonya ke batho be leng kgala ke itshetlaile ka bona ke nagana gore nka ba thusa le bona ba nthusa ga ke le mathateng gathe ke bala meno a go ke pholola go petsanoga ke thetswa ke le dinyane la tau botla ke dutse le lona selaong ke ntsa ke le pholola maditse ke le pholola la ngwetse ene tawana ga e fitlha mona e tlilong polaya ke moganya letsatsiwa kgang ke nena bobe ke kwa metswaleleng motswana ke golofela legagametse a sepše ke a tadinne ga le fatlho gabedi di tswala monna ga ke batlo go hoja ngwana tšheleng mollong ga bapalele o a tshaba ke tšhele dinyalang ka setlhole ke pheta batho ke botshepe a seisanwane nna ke batshepe ke tshepile ntshepe di a ntshepe ke motšhino a ipompang ga ke le famong ke letlhanyana pina ke monyokonyoko ga ke solole o tsheage ke motho a kgika ke pata dinoko ke ata ka mafifišwalane ke jere mokotla diphepeng le dinotshi tse lomang ga botlhoko semana ga se go baketsa motlholong tate matshaka wa boinyatso tsokuda bokone kgaitsedi ya kgomo tsa bagatang ke kena ka kgotlwang ke tlhatlha letsolo magumo a mabedi letsogong la ka lehela go ya digalela mmamasiano ke bašanyana tlasa leleme selape sa moriana kampa magathaka le hodi o tswana fekiletse odima ka tlanono o phatlhagetse metšhafo e utlwa dikeletse go batšhafo ga ditšhekari a kgathatsa dikipi di go fa mafola ruma gofi ka tlatsa sa ntša e fasue matšhankana le maphutoketse a be a dinešwanešwane a mestetse ntse ke bua le wena botsodisala bogale ba phagabjala mo a bompuse thaka ya magamaga la kgang o itse go nna mmino a famo a sefela tsa kerake ke bina ka thata ke bina la boinyatswa maikutlwa ke boa piaka ga e fasonna ke mogana sello kgotlwaemo ya kgodileng ya bo magala makwala ga e kene ga e tshaba o bjatsa diseleng wa bo mantšefata o se kgonyeditse e sena kgotso go thilekwa ga lenage difeta e a gaginya lekgotla le bjatsa electric shokwantate mmantwa polaka ga e thitso ya lapeng gore batho ba eso ga e ba le ya gaua ke a tlhaba ke tata o fumana e sameseme ga ese ntse ge gankatlolo ga jane tlhompolaya jale matshaka ke loma ka meno sefubjang kgala ke a dimpaleye motho a be a thudi mmate go le bobe boga ke bomatha bosiantša tsa makesi ga ke ya gaeso ga ke na bolela go banna ga jane ke kene ke sa kokota mantwa fehla segotho ke leletisa batho go motsa bagatang ngwane sempha lesela le lefubjadi ke a ntwentwa ke kala ke lwana ka ditogo bosiu bo sambona nna ke a gobala ke logile meleko ke loga mago ke botsa ke magoyang ke tswa ke a ga jane ke re diemetseng bobeng bo bokalokalo pakeng tsa mmotha le mabedi a ketšhe lephakatladintladi wotla e sena le mmala le botse sotetsa le tata le falela le siamahe madumeleng a noka a le fela a sa tlabe a fuangwe ke nthwena ke selotho se a gabeng ke sa boinyatswa a segekwe ile ka bina mateki ya mmino ka bakatala tsatsi la emala tšhesa dingwane metse kgetlong lena ke kgutla ke kgenna ke tletse kganyetso ka mogalwa ke gešetse ke gana ka yona ga ke dumele ke makgakgao ba e satang ka majwana mabedi mabetsa gole ke dia ba fela tsa o tshelano ka e tletse mapenyana o tšhaditsa a mašweu a tlhatsa dintho a tseba o thetsa kwata ke kgakgankganya ditaba ke majagalela ke mokwatisi wa tsona dinketse sefuba ke tshwere thobane ke kwatisa se kgang sa mpudi ga ke sešaba fela se feta ka pela ka ke senkele gagagaga potlo se tlhokofalletsenyane le tse sela se di hasanye dithapo ya dimmutsi wa mmele magabeotswa ke bana le dibedi ba tla masoba go saletse kgantsa ke jeng masampane ke ditšhekiletse fela ke le thaithai ke le gagakotwa ke gaetse boama sakeng a batho sakeng lantate o eme ipege o eme e satlhale e gulong bathankana ba dile ka ntlhametse ke thabelo le kutlwano ba boetsa tlhao fetaba e gulong ya ga dipitsi ke palame e sumo e thama sephakeng e batla e tlhakodi bobebe keantate ke e tlhakodi bobebe ya go potlakela maeto ke e tlhakodi bobebe ya go potlakela maeto ya gisa teng ka godimo o tlhaba se segolo sa teme a te a phala ngwana le goa
le ke phela le banna ba dikgang bontate Masidi wa Tajane Mmako ana le ngwana bo tšhatšhella kwano e gitša ka bosibu o bodile ka nna le wena ngwanaka ke hopotse Rinaldo Tokorio sekoloi ya Madene e ne le Silifa e rimile le bjalo ha e re le ntho mo butatsela o gaotso ya ka e le kgoro sepogo e swata e sepenta e sebisiri wata le jwata e ka e tšesetsa mekutanaga nko e ka e tšesetsa nkuta maburu nka tona le ntho e se bašana ba e soetsa ka batho ba dira bante ba mpata ke ukile ka mokoletseleng ke pheta a ba bitsa ikele siko e le teng bašana ba e sole ba humamise ke ntate Malekopo ke kgotagitenle ke ntate kgotagitenle a ntse le makanka aola ke se ke le teng mogana sellong saele ke šape bašanyana bana ke puro ya sepano a bobeng ga e fitlha botleng le panolle ke nna matosa ka ntse make tshepe ya sentsa tse dimaimeng pele sa e matafa tsela boinyatso e gana bele setsomejago ya kwaida ke pepa sešwa ile modisa magatata le mafitwane a di imele e batla thota tsena mmentse o thunditata mefao le gona di emege magata a batho e tlhakodimpe ga e gata e tšheka dikoti megatong e gata e gatoa e ka dikela ka sekoti ya tlha ka legalela tlhatlha fethotha go ile mojao motsuka lesela o sa le dietse mogana le feta lethiba kgala boletso ga o letsa phala ka odima setlhaba o tla tlhwalela tshwege magumo gate ga o ile šano o bua nnete mo šhabeng letsong le letona o tshwege ngwala e tlhatlhaba ditau le thogetseng mo tlhaba ya tebeleng odi ya o beisa mogana le feta e ka ka hoja tereining ya gago o sa pasisa gantle odi ya gala gampe ka tsatsi la dikgang o bakela batho ba metse e meng kodua goba ba beisa ka mapetsana wa kgetse pitsa re ganta mo nko ya dipenne ga le mapitsi dilalela tsela go matha ga dikuanno e phaphatha gore matlhabe senya methota e golo bona o gakua le dipetsana ke mepukunyane ga di so timangwale ga di so bulia difuba ke bona dikgaphama di kgaola malata ka matsogo di sa di bile di bilalela o ja motheng ya dikhutla la morago di re thota dinamme di melabalaba nna ke re ditsela phatlalela pitsi dikgame mono ngwaga ga e ke ngwagola tsa ga jale di fapane le tsa metlheng tekatekano e sentse lesotho basadi ba tsa ka bonna ba ge le bona ka ba mekopu bana malla banana ba ga jale ga e ke banana goba mafi ya fedile go setse megwatla megontholotho le ga ba potsama ba se sa bantsha metse mogoto ga o sa fata sekoti fatshe o sotsapela o potela ka dibonong o tšha lebeile le konya phateng nkana ya tlhotlhona le kopolotse letšhaba lebeile nnyetana poaneng motlhola ga e tlatsiwa e tlatsiwa ke pula ga e sela e ka nkgaphu le pelo empelentse segwapa ga jua ngwana bokote botsi ya ntsho magofola moloko ono ka siame kutana